Fibar 38,6. Głowa boli. Kucą. Czuję się, chobym jak koń kopnął. Kupił się test, toż nie chce stanowić niebezpieczeństwa do innych ludzi, a kogoś zarazić. To się musiał wrazić do nosa i kręcić. Małoby się wydubał mózg. Kiedyś go miał. No, buczy. Wyglądają, że sam się miał objawić czerwono piska, a ja sam widzę ino tako blado modro. Oznacza, że proces testu był wykonany nieprawidłowo lub karta testowa została uszkodzona. Dziękuję za taki test. 20 zł się mógł za to kupić kista piwa. Nie, pewnikiem to jest głupi, od tego nie poradza do porządku zrobić. Zrobił rzech drugi, taki drogszy, za 40 zł. No i coś sam jest nie tak. Miało być inaczej. O co chodzi? Ja nie jestem gotowa, Mikołaj. Jak można zachorować na wirusa, który jest w odwrocie? I dalej grać. Naja.